Itu kalau anu buat antar rezeki anu motornya begitu. Ntar. Ntar. Jangan lupa di tap-tap apa ya Allah, cuma ngetap doang lu susah amat sih. Ampun deh gue mah. Ini gue lagi jagain ini nih nasi uduk nih. Nasi uduk Empok Nenah nih katanya mak. Tuh, nasi uduk Betawi ya. Kalau mau beli nasi uduk di sini aja nih, Ujung Harapan. Nih, sepi banget nih emak gua jualan sian banget dah. Ayo apa bantuin ini? Beli sini nih, mampir orang Bekasi. Iya, makasih ya. Makasih apa ya gue ya? Ya Allah, sian amat kagak ada yang